Kaloku wenza ngoshuta ngefowuni ngoku kujonga ndizonekile emdantsane. Yabona zinja ndina 37 people indala kunam le nja. Yabo le indala kunam le ndiyayikhumbulelaa tyala. Yho zaziqonkqoza qho ezabasela. So nitswampu nawe 46 tswampu. Abantu xa besondele engcwabeni bathi bantswa. Awunoxhoma nge-age bra. Ndikuxela ngezinja. Fondini mna andithethi ngezinja ndithetha ngamatsheri. That means intangakho le. Intangakho le. Mamela masusezini. Mamela sedladleni people sedladleni la. Sorry ngetheatre engaka yala. Ndisedladleni ndonwabile kwamamtshawe ndizalelwe ndakukhulela apha. Yabo and ndonwabile. Yabo ndonwabe kakhulu uba like apha endlini i-guest yam ye-comedy. Yabo mamela i-guest yam nguwe yokuqala. Xa ndoku-introduce kuqala seyisaziwe i-age yakho awuka-introducwa. Yabo sekusaziwe uba ndlene-Grootman ndlene-Grootman professional accountant. Ndiyayiva lakaka professional. Xolisa nkathazo. Hayi uyazazisa ke kusemdantsane nyhani ezakaka eziyana azifuna ukwaziswa ngomnye umntu. Yazazisa ngokwazi. Katsapha nomsela. Katsapha umfowethu. Katsapha and iqela weba umuntu ugoduke. Sure. Qha ke funeka ugoduke ke brother. Yabo Ungagoduki ungagodukanga. sizela ngecala la camera ijonge la camera. Ufuna sifundise ikhamera insana ngoba bayaziyo ukuzazisa qha. Indaba msela. Yantsukoliyo njengojonga lo. Sure. Kwazi uyabona ku-blind uyabona. Ebezihimba. Awuyiboni? No ndiyayithanda because the greatest ability nayo mna kungalumi. Yabo ngecika ke le yakho. kungalumi. Asikhukhuza amathambo bra. Ndiyawakhukhuza but kuluma amazinyo okhukhuza asemva. Hawe nkosi. Yabo asemva okrwam basemva. Kuluma iproblem. Ubeka i-front line ne-back-line. Lo mjita. Uluma nge-back. Emsiyana uthwebo mos. Yilena uthando zemntwana osikhumba mos. Bra. Uluma nge-back wenza njani? I-greatest ability le kakuthetha ngayo. Ivelantwana ke ithi yona ayiligobi imiyalona. Yabo balo kaka. Kawuthi ngumbulela